Ani mong Ojit Deborma ang Bisramgঞ্জनि Sibaijala district of Kalayo ang kaisa sport ni teacher bo Indian Olympic bang chairman tongo hingke tabuk bwskangni sandeo Olympic ni bung rohajanai ani sarai rokni bagi ba chini sara Tripurani borok ni bagi hingke o jagao basically khlai ani sarai rok 4ta seat naka 8ta seat ni besingkai tai joto Tripura sa thang wanji thang chini taku bukurok hangsake mane sport ni jara thang kring tongnai rokno जों sini horimaya aboni bagai borok chini kok buk bai khachanani bagai kringnani bagai kopok mukta o selection ko bojagang nai o selection nai jar state ni secretary ni jago nai hingke secretary ko khud ang no chalugui tongo event ni bung hingke Federation Association of Tripura ni hinjago ko jaga participant khainani bagai kuno certificate holder aba herok nana nang certificate tola nangnai abo जों event no buisina nangnai bo event ni serai abo rokno tei जों saimana nangta kangke obo ki bojaga khlai jagnai ba bojaga thungi jagnai Olympic kangke 2021 Tokyo o tongo first week January 1 ngan hai declare ngo tabuk ang je khamani ke selection khlai जों camp khlainai Delhi bo ready ke tonai cha ready ke tonai qualified bini qualified ba qualification aba herpun nana nang ama hai tole kuno nangya direct sarai जों sarbo sakani ya horobo sani tongo ga age boyas rok buso boyas kangke Olympic ni rules jodi thangkangka agi kaisa niyom tongo সংবিধানে kaisa sijak tongo abo 16 বছর থেকে 25 বছর হতে Olympic ko qualify khlai mano Federation ni rules hingka omoni ke tabuka oma hai kere rules sabai pai jakta tabuk ge any je kono boyas aboni যদি 45 বছর রানিং ka hingke abo Olympic o maliya ta direct course hisabe thangnai ko selection puru selection tikenai rok borno je camping khainani ba practice khainani bagai kuno rangri rok mo bahai rok ne abo rangri hingka nijeni upoti kisa nangnai hingka tai जों chini tole tabuk basically nasigini hingke government bo aspa ginto chingno tabuk sa subaya ko ang je sesung kasamani Korea ro thangi thangmani kono government bo accept khlaya ko hingka abo minimum जों Olympic committee जों salainai Sunday o 11 tan theke sin program tongo conference video hingke tokono 90,000 ke nangnai hingka abo government odek subanai nijini ব্যক্তিগত 30-35,000 ke manage khlailani tasa acha dilio thampur ba ma hanyangnai asing najanai tikun najaglak hingke jar 5 foot by 20 aboni jini ব্যক্তিগত nanangai acha ka tabu jenung bai krengnani bagai hingka bwskang sanden sikana krengna nangnai na sanden porphon krengi mano bwskang ni sande ang bung rohanai bula sanden ni bisingo rohana nangnai hingke oro 1 number hingke Chompanogoni no Hridoy Deborma bobo kaisa kongkhui bani no bo খুব koreng serai talent serai bo korengnani nene sai tongo 1 number hingke tei kaisa tongo Sutar Murani Somorjit Deborma ni senior chhatro no bobo thangnai hingke tei kaisa tongo Gonda Sorani Ram Tripura hanai bobo thangnai tei kaisa tongo angno thangnai ni kusan hisabai ang participate khlainai ta tei saite vacancy aboke jara korengba जों sini horimaya rok ni tongo borok jara korengnai jasekang sanen jasekang korengnai bono जों ngo jaga danai ta select khlainai hingka tumung jodi 8 jona nung to 8 jona sing saka kuta garni bisi ar setep kubang borok ni thang angkai गोबां खेतलाबो आं मांगलाक बा इंटरनेशनल बागै आलादा चाफिनाय माने Olympic तले प्रत्येक बছर बा 5 बছर 3 बছर आबाके फाइथनाय आफ्रम बागै जों मुभमेन्ट नाफिनाय जेनर select ngo bopti ke khainai selection abo selection committee tongo chini je mane state level of tongo national level of tongo abo borok je udisho dagi mane abo hekero ma khlani ta acha hingka bwskang sanden sikang nung jotong krengna nangnai katai kun sajani kor to tong kudara tongo na acha sari kisa आंबा पाइताम साकेना जे बनि थरते जे कसर मत कसर का ताउसिन बरन म पिसिमिसा कसर नायता माने फाइदि एम सिन बरक तो थंगरं सनांग थंगरं करिंगे सिनाय से करै आंके मेन ताबुक जों थंगरं तंखो जे जोंनो बरक सिनाय बरक बाकि सिनाय बा जों बो बाहि कानाय सिनि गभर्नमेन्ट बो जोंनो किसा हेल्प खायंगे जों असम सिन बरक ते जे कुसबो कामन हेमा तंगता nung kala tam khlai
Emang katang weightlifting national weightlifting referee o tongo kabo Tripura weightlifting association o tongo member mo tang kisu din sekang bo saipai kya top tisi tinima phaibi roka invite kaijagai obono sanai je government no kisa oboni tei kisa step na thake kisa sanai haima tongo tang kasin borong babe ga sajung sakai to songmo laimia sajung sakai to songmo lai rokha je laima laikya tabu sini borok je sinijak ni sin borok tongai rok borok mane sin borok no dam borok na ringya haima tongo tang ka borok jodi te kisa sungno jodi important rokha ke ane songmo te kisa sin mungmanan haima tongo ta sawaina hambai Tribal Welfare Minister Sarneval Kumar bo Congressional President bo Haimale boni samung bisingdai bo khud anomia permission borokha video conference bo ana saklai abo nono bai torkha belai khena hambai tripuri khorang nai tong nai ta khukte bukuk sono sini channel tabu bon norok subscribe khlaya khong khang khen dak tino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhne video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belai khena hambai nai tong di